Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа Ҭхьынатәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵон 300-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Аиааира ашьҭахь ҩеихагылак иҟаз ашкол ахыбра амца ацраланы иблит. Иара аиҭашьақәыргылара алыршан жәларбжьаратәи агәыҳалалратә еиҿкаарақәа рымчала. Уажәазы ақыҭаҿы аҵара рҵоит 85-ҩык аҵаҩцәа. Акыр шықәса раԥхьа аремонт зызуз ашкол ахыбра аҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп. Ахыбрақәа кылсуеит, ибааит, адашьма ашкол арԥхагақәа аман. Убри иахҟьаны имаҷҩым зыхшара ааигәа иҟоу ақыҭақәа, мамзаргьы Очамчыратәи ашкол-интернат ахь аҵаразы ииазгаз. Ашкол азҵаара Ҭхьына ақыҭа анапхгареи арҵаҩратә еилазаареи зныкымкәа ишьҭырххьан. Убри инамаданы Аԥсны анапхгара иалдыршеит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны ашкол ахыбра ҿыц аргылара ахацыркра. Изҿу аусурақәа хыркәшахароуп 2019 шықәсазы. Анаҩс араҟа аҵара рҵарц рылшоит 120-ҩык инарыцны ахәыҷқәа. Ҩеихагылак змоу ахыбра ҟарҵоит ҳаамҭа иақәшәо астандартқәа рыла. Аԥыза-министр Беслан Барцыц аусурақәа рымҩаԥысшьа игәаҭо еиликаауан ауасҭацәа еиҵазырхо ҳәа акыр ыҟоу иҟаму. Аргыларатә усбарҭа аиҳабы Лаша Быҭәба аԥыза-министр изеиҭеиҳәеит русурақәа аанызкыло ҳәа акагь шыҟам, аус зуа руалафахәы ианаамҭоу ишыршәо. Убри аан иара иҳәеит аус зуа реиҳараҩык аҭыԥантәи ауааԥсыра шракәу. Иара убасгьы аусурақәа ирыдрыԥхьало атехника Очамчыра араион аҟынтә ишаарго. Ишыжәбо еиԥш, ҳахьыҟоу ақыҭа, Ҭхьына ақыҭа аҿы ари апроблема дуны иҟан. Иахьа ахәыҷқәа зҭаауа ашкол аҭагылазаашьа жәбоит, иманшәалаӡамызт, убри инамаданагьы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иагханы иҟан. Иахьа ашкол адиректор ишылҳәаз еиԥш, 70-ҩык инарзынаԥшуа иҭоуп, аха абри ашкол еиқәыршәаны аргылара аналшахалак, агәра ҳдыргоит, абра иахьа ахәыҷқәа абри ашкол иавганы изгазгьы зегьы абрахь издыргьежьуа, иманшәаланы ианыҟалалак аҭагылазаашьа. Ишыжәдыруа еиԥш, аинвестпрограмма инақәыршәаны абри ашкол анаҳарбозгьы убри акәын хықәкыс иҳамаз, ихадараӡоу усуп, избанзар ҳаԥсуа школқәа аныҟамла, ҳаԥсуа бызшәа аныҟамла, ҳқыҭагьы аԥеиԥш даара ицәгьахоит. Убри азоуп абри аҩыза аусқәа напы задырку, иахьа ижәбоит аргылаҩцәа русушьа. Аинвестпрограмма иарбаны, планны иҳадоуп ҩышықәса рыҩныҵҟала аргыларатә усқәа алгара, нас абри оснащение ҳаззырҳәо маругала реиқәыршәара, ҩышықәса, ахԥатәи ашықәс азыҳәан сгәы иаанагоит абра, ишырҳәаз еиԥш, абри ашкол аартырагьы алшара ҳауеит ҳәа, гәаҳәара ду рыдыркылеит ақыҭауаагьы, ари ҳа иаҳуалын, иахьа абас алшара ҳауеит аргыларатә усқәа рылагара. Очамчыра араион аҵараҟәша аиҳабы Феликс Инџьиа иазгәеиҭеит ас еиԥш азеиԥшҵара аиурҭақәа араион аҟны рыргылара аҵарааӡара апроцесс аҿы ишыцхыраагӡа дуу. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аиҳабыра, нас, Аԥсны аиҳабыра рхада, аԥыза-министр Беслан Константин-иԥа, аиаша азыҳәаны, еиҭа ишәасҳәоит, ахәыҷқәа рзыҳәан еиҳау ҳамҭа ыҟаӡам, избанзар, зегьы ҩнамлацәа ҟалап, амна ахәыҷқәа аҵара ахьырҵо. Уи даара ахәыҷы иибо зегьы игәы иахәо иҟазароуп, ибла иабо зегьы игәы ҳаранакуазароуп. Сгәы иаанагоит, иара аҿҳәарақәа ирҭагӡа ианыҟалалак, абра чарак аҳасабала абри араион аҿы, абри ақыҭаҿы, абри ахыбра ихыркәшаны ҳаныҩнало, ацаха ҟаԥшь ԥҟаны уигьы рацәак хара ицарым. Анаҩс Беслан Барцыц даҭааит Очамчыра ақалақь аҿы зыргылара иаҿу ахәыҷбаҳча. Иахьатәи аамҭазы араион аҟны аус зуа хәыҷбаҳчак ауп, уахь иныҟәо рхыԥхьаӡара 100-ҩык иреиҳам. Аԥыза-министр изеиҭарҳәеит сынтәатәи ашықәс иалагӡаны ақалақь мацара аҟны аҭыԥ ахьыҟамыз иахҟьаны ахәыҷбаҳчахь изымцаз ахәыҷқәа 80-ҩык ишреиҳау. Араҟа имҩаԥысуа аусурақәагьы хдыркәшараны иҟоуп 2019 шықәсазы. Аԥыза-министр аргыларатә усурақәа рцашьа ахә ҳаракны ишьеит. Очамчыра араион аҟны иныҟәара хыркәшо Беслан Барцыц даҭааит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра акрызхыҵуа ахлор аҭыԥ иахьықәырҵо. Алиас Корсаиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.